Siya may HB ka, Shai? Wala na ako Crusader. Wait ah. May Envy Kung pala, no? masyadong promote dyan ah. Oo, may naka-hindi dyan, boy. Islit lang ako Makailo. net. Putang yun, naunahan ako. Sige lang, sige lang, sige lang. May side na isa. Tara, side na. Side na. Kaya man na si Side. Mikael yan si Mikael. Nice. Side na. Roaming tayo. Mabilis lang. Pag namatay isang... Balikan natin si Mikael. Kaya lang natin build par eh. Build. Ayun no, gago, kalaban niya, no? Silence ka. Uy, gago, trade niyo ako. Balik gate. Gago, miss ako kay Akainu, par. Oops. Side sila light. Balikan niya na. Side sila. Rebuff lang ako, wait lang. Nice. Nakapatay ako isa eh. Warehouse going side. Go gate. Ito, may entrapper dito. Recable. Go gate. Kasi Miguel, oh. Sige ta. Low bit na strike eh. Sige lang. Nag-slip na. Wag kayo lumabas. Papasok si Mikael. Nice one. Balik na. Back nyo muna. Wala, stun ako, gago. Nice. Nice one, boy. Tay, tama ah. Saan lang Mikael. Wait. Last nga. Doon, nag-block eh. Oh, dedebuff ko to. Kunin nyo to. Pwede ah. Ah. Boys, pwede ah. Patay ako. Open, Boys, pwede. Open si Miguel ah. Hindi, open si Miguel. Redebuff pa ako, par. Sige, wag na. Loob lang kayo. Sige, silent si Mikael. Silence yan, Sai. Buffing din ako. Wala, silence Mikael. Reset kami, Shai. Reset kami. Labas. Destroy. Tara. Ano lang kayo? Ora. Behold. Okay. Mabilis go side. Tara. Kuha na ako strike. Konti. Wala akong zipir, gago. Go side, mabilis lang. Sige lang, go side. Sagad nyo side. Thank you, Shai. Sige lang. Kita na ako ah. Ito, ate mo. Ate mo. Back. Sige. Back. Bait lang ah. Ayun, kita nyo Wait AR. lang, malawak, Ay, Bear boss. Pa Dito. beach. Nasa bear boss umikot. Meron. Ayun na, ito. Akainu, kita ko. Hindi nag-crit, kupol. May nasa nagod ng bear boss. Ito, Akainu, kita ko. Oh, one ito ko. Nice trade. Good trade. Reset lang ako ha. Patay ako. Side gate. Sige. Dito na ako. Pasipir nga, pre. Doon nag-crit eh. Tara. Mid lang. Silip lang. Nandiyan na, nasa labas. Sige lang, silip lang. Ay, pa-crit rate buff nga siya. Walang crit rate. Labas dito tayo sa sa hill. Kaliwa. Thank you. Sige. Molly kaliwa. Pa-portal. Tingin lang sa likod ah. Angat na tayo. Dito, goblin. Pwede ito, goblin. Para set niya BH. Compress mo na lahat. Ayun. Compress. Patay isa. Oh, yeah, nice one. Wala, nasta na ako ah. Patay na ako. Pwede pumunit ah. Gising par. Mo boss ah. Akainu. Nice, may. Abulin ko kayo dyan. Ganun.
Hmm. May destroyer ba dyan? Sige Kasi lang, reset ano? lang, reset lang, reset lang. Tara, reset. Nagre-rebuff din ako. Dadestro kita. Wait lang. Kasi fear din ako ah. Di siya ipa-reset ako. Retreat. Oh, strike. Teka lang, hintayin nyo na ako. Patay na ako. Patay pala si ano, si Uncle. Destro kita pa. Beholder. Ito oh. Sige lang, di pa pasok. Ayun, oh. Nag-itlog ah. Sige lang, silence ako ah. May nasa side na dito. Okay na te. Nice, boys. Wala ako ah. Wala, di ko inabot. Mojito, friends. Galing naman ng stun nun. Sige, SB lang yan si Micol, boys. Ginising ako. Ah, debuff na yan ah. Gogo, di ba? Kaya. 43. Pwede. Break ko sakit, gago. Di ko ka target. Fuck! Wait. Rusty ah. Kakain ko lang eh. Sige lang. Nandyan likod nyo, ayan. Sagad nyo loob. Sagad nyo loob. Punta na ako. Wait, Sagad nyo rebuff loob. na ako. Wait. Lance ah. Zephyr. Pa-TM nga ako. TM crit rate. Kailangan ko lang talaga crit rate eh. Pero one hit. Kakaino ah. Patay. May nakasunod sa akin ah. Teka, loob muna kayo lahat. Loob. Compress muna. Sige. Hindi ikaw nga. Funnel na lang natin sa loob. Papasok yan. Mainip yan. Patay mo. Pitik-pitik lang kayo. Hindi mo one hit si Bon. Nakabit na yan eh. Ayun, Mojito gilid. Puro gilid sila. Nakahit eh no. Ayun, oh. Yabot. 19 gag. Nakikita nyo yung nasa gilid ah. Rilid sila. Nice one. Nice one. Ito makalapit eh. Na-foil ako. Pipilik yan. Patay ako. Silent si Micol. Ito. Fire arrow, paro. Stunlock na ako. Gago. Ano mo, jinga. Nice one. Miss ka ba doon? Hindi ko one hit yan. Sige lang. Nasa gate lang sila. Nice one. Patay ka Kaino. Boys, play safe na boys. Wait. Patay ako. Play safe, boys. Nice one. Good trade, gago. Good trade. Boys, play safe. Boys, play safe na. Play safe nyo na. Tataguan natin itong mga to. Namatay. Play safe. Debuff lang din ako. Play safe tayo ha. Miko lang yan, boys. Iisa yan, si Miko lang yan. Gagawa ng paraan niya si Miko. Patay si Shai. Play safe ha. Play safe. Butak mo muna. Bilis Play ni Mikol, safe, gago. Play safe. Inabol ako. Patay ako dito. Wala, dikit. Side sila, 4. Side sila ngayon. Kuha kayo. Nice. Nice one. Patay ko isa. Patay dalawa. Na-foil na ako. Patay. Gago si Von naka Deadly War Sword. Nice one.
Naka-deadly heartstone ka gaga. Nice one, nice one. Sorry.